Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Résoudre les inéquations suivantes. On a x, facteur x moins 3, strictement supérieur à x au carré moins 3x moins 2. Cela signifie que, donc on développe x fois x, c'est x au carré, x fois 3 c'est moins 3x, strictement supérieur à x au carré, moins 3x, moins donc plus. Donc هذا x au carré رجع للطرف الأول، x au carré moins x au carré c'est 0، هاد moins 3x رجع للطرف الثاني غتصبح عندي هنا moins 3x، moins 3x نجيبو لهنا plus 3x، moins 3x plus 3x c'est 0، غتصبح عندي 0 plus 2 c'est 2. Donc on trouve finalement que 2 est strictement inférieur à 0. Ceci est impossible. Donc cette équation n'admet pas de solution. لأن هذه الأمثلة فهي مختارة من امتحانات جهوية سابقة. Dans la deuxième exemple, on a 1 moins 2x strictement supérieur à x. Signifie que 1 strictement supérieur à x plus 2x، يعني غتنقي جوج x رجعو على الطرف، رجعو على الجهة ديال x غتصبح زائد جوج x. Signifie que 1 strictement supérieur à 3x car x plus 2x c'est 3x. وهنا غنقسمو على 3 اللي هو عدد موجب، إذا هذا الرمز هذا ما غاديش يتغير. Donc on trouve 1 sur 3 strictement supérieur à x. Donc tous les nombres réels inférieurs strictement à 1 sur 3, inférieur strictement à 1 sur 3 sont des solutions de cette équation, de cette inéquation. Pour la représentation graphique des solutions, on a tous les nombres strictement inférieurs à 1 sur 3 sont des solutions de cette inéquation. Donc غنمثلو غنجيو لهنا غادي نلونو هذا الجزء هذا، جميع الأعداد الأصغر قطعا من 1 ل 3 فهي حلول لهذه المتراجحة. إذا نحاولو نلونو هذا الجزء هذا. بالنسبة إلى خديت واحد ليس حل لهذه المتراجحة، لأن واحد بالنسبة لنا واحد ليس أصغر من 1 إلى 3. دونك في هذه الحالة واحد لا ينتمي لهذه مجموعة الحلول. إذا مجموعة الحلول شنو هو؟ هذا الخط اللي ملون، الخط الملون بالأحمر. كذلك 1 على 3 ليس حل لهذه المتراجحة. إذا كنديرو بهذا الرمز هذا، هذا الرمز هكا مفتوح للجهة ديال واحد، يعني هاد 1 على 3 لا ينتمي، ليس حل. بالنسبة لهاد لينيكواسيون هادي on a 3 facteur x plus 2 strictement supérieur à x sur 2. Signifie que 3x plus 6 strictement supérieur à x sur 2. إذا هنا نضربو on développe 3 fois x c'est 3x، 3 fois 2 c'est 6 و x sur 2. هنا عندي هاد الجوج هادي باش نحيد هاد الجوج من المقام، إما نوحدو المقام ولا نضرب لي دو مومبر فوا 2. باغ اكزومبل هنا غندير جوج 2 فوا 3 سي 6 اكس، 2 فوا 6 سي 12، وهنا غنضرب جوج في اكس سور 2. غنختزل جوج مع جوج غتبقى لي اكس. دونك اون روغروب لي تيرم سومبلابل، سيتادير هاد اكس هادي غنرجع نجيبوها للطرف الاول، غندير 6 اكس موان اكس سيبيريور، هاد 12 نرجعوها لهنا غتصبح موان 12، هنا موان 12. دونك هنا غتصبح عندي 5 اكس 6x moins x, c'est 5x, strictement supérieur à moins 12. Donc on divise les deux membres par 5. علاش؟ لأن 5 هنا عدد موجب، إذا هذا الرمز هذا ما غيتبدلش. 5x على 5 غتبقى لي x، x strictement supérieur à moins 12 sur 5. هنا غنقسم على 5 وهنا نقسم على 5. Donc on écrit tous les nombres réels strictement supérieurs à moins 12 sur 5 sont des solutions de cette inéquation. Pour la représentation graphique des solutions, tous les nombres strictement supérieurs à moins 2 sur 5. إذا غنلونهم بلون مثلا أحمر، و moins 2 sur 5 n'est pas solution de cette équation. إذا هاد ناقص 5 على 12 ليس حل، لأن جميع الأعداد الأكبر قطعا
فرعا من ناقص 12 على 5 هي حلول لهذه المتراجحة. غنلونو جميع الأعداد الأكبر قطعا، مثلا 0 5 6 7 8. إذا بالنسبة لخدينا ناقص مثلا 30 اللي غتجي في هاد الجهة، ناقص 3 ليس حل، إذا ملوناش هاد الجزء هذا. قلنا moins 4x moins x moins 2 strictement inférieur à 7 facteur 6 moins x plus 1. Cela signifie que moins 4x moins x plus 2 moins 2 plus strictement inférieur à 7. On développe 7 fois 6 c'est 42 moins 7 fois x c'est moins 7x plus 1. إذا هنا ما غنضربش 7 في 1 زائد 1. Cela signifie que هنا on regroupe les termes semblables. عندي moins 4x moins x moins 5x وهاد moins 7x نرجعو للطرف الأول غتصبح plus 7x inférieur strictement à 42 plus 1 moins 2. الجوج نجيبوها للطرف الثاني غتصبح moins 2. donc moins 5x plus 7x c'est 2x وهنا 42 plus 1 c'est 43. 43 moins 2 c'est 41. نقسم هنا على جوج donc x strictement inférieur à 41 sur 2. donc tous les nombres réels strictement inférieurs à 41 sur 2 sont des solutions de cette inéquation. On a 3 moins 2x sur 3 moins x moins 2 sur 2 inférieur ou égal à 0. Cela signifie que on met le même dénominateur. Le dénominateur commun c'est 3 fois 2 c'est 6. Donc on multiplie 3 par 2 c'est 6. On a aussi 2 facteur 3 moins 2x. إذا هنا غنضربو في جوج، كذلك نضرب هنا في جوج. هنا on multiplie 2 fois 3 كذلك on multiplie x moins 2 par 3 c'est-à-dire moins 3x. هنا عندي moins 2 inférieur strictement à 0 car 2 fois 0, par exemple si on écrit 0 sur 6 c'est 0. donc cela signifie غنحيدو هاد 6 غنضرب هنا في 6 وهنا في 6 غتبقى لي هاد الشيء اللي في البسط في النيميراتور puis on développe. إذا غنضرب جوج في 3 2 fois 3 6 moins 2 fois 2 c'est 4x moins 3 fois x c'est 3x moins fois moins تعطينا plus 3 fois 2 c'est 6. وهنا عندي هنا أنا نعود بالنسبة لهنا حاولت نغير، غادي ندير هنا عوض x moins 2 غنديرو x plus 2 باش بغيت تبقى النتيجة هي. إذا في هاد الحالة غتعطي لي غادي نضربو ناقص 3 في جوج غتعطي لي moins 6. donc 6 ورجع لنا 6 moins 6 c'est 0 غتبقى لي moins 4x moins 3x inférieur ou égal à 0 c'est-à-dire moins 7x inférieur ou égal à 0. عندك العدد ناقص 7 مضروبة في x صار من يساوي 0، يعني هذا العدد x خصو يكون عدد موجب باش هذا البرودوي غادي يكون سالب. لو برودوي دو دو نومبر دو سين كونترير ناقص 7 يعطي النومبر نيجاتيف، إذا هذا x خصو يكون بوزيتيف باش الجداء ديالو خصو يكون نيجاتيف. donc cela signifie que x supérieur ou égal à 0. donc tous les nombres supérieurs ou égal à 0 sont des solutions de cette inéquation. غير هنا غيرنا في هاد لينيكواسيون هادي، هاد كانت عندي موان 2 رجعتها لبليس 2 باش نطيحو في هاد الحالة هادي. إذن بقى لنا غنزيدو هاد المثال الأخير. résoudre les équations suivantes 2x moins 1 sur 3 inférieur ou égal à x plus 5 sur 3. cela signifie 2x moins 1 inférieur ou égal à 3x plus 5. إذا هنا باش نحيد هاد 3 يعني نوحدو المقام ونضرب كلشي في 3. نضرب هنا في 3 ونسيمبليفي 3 avec 3 غتبقى لي 2x moins 1. هنا نضربو في 3 في x هي 3x وهنا 5 على 3 في 3 نختزل 3 مع 3 غتبقى لي 5. puis on regroupe les termes semblables. مثلا هاد جوج x هي اللي نرجعوها للطرف الثاني عند 3x غتصبح عندي 3x moins 2x وهنا عندي ناقص 1 في الطرف الأول، هاد 5 نجيبها للطرف الأول تصبح ناقص 5. donc moins 1 moins 5 c'est moins 6 وهنا 3x moins 2x c'est x. donc هنا وجدنا x supérieur ou égal à moins 6. donc on écrit tous les nombres supérieurs ou égal à moins 6
sont des solutions de cette inéquation.